Tłumaczenie je započało ze składności 50 lat oktoberskiej rewolucji. To je klinči dziwne, ale z tym się započało moje tłumaczskie dzieło. Ja bych wtedy pokrótce przed tym w Moskwie na dalekubwaniu, na studiu ruskiej rzeczy, a przed tych zwiedzeniach tu pola nas przyjdzie na dobo obwodne wiednictwo prajachu. Myśmy słyszeli, ty dość dery ruscy ryczysz, ty możesz nam pomóc, ty gdzieś tą przednost w garnizonie tam w Knorawie Ruscy dzierżyć. To było jeszcze nie mądro, ja to jeszcze się nie czynił, nie jestem, a tą całą przedność to ja nie doczynił, choć do toho przełożyć. Nie, ty im kryniesz przełożenie gotowe, ja nie zrobiłem porządny przednes. No a na to so potom mi to však wiele drugiego wyższe nie zostało wtedy. Jsem připravil, jsem to činil. A to šla rozmova potom s tymi, no to však bych už všetko oficíroval, nic žádnému škod, jaká je to paje, bych je dość poriadna. Takže no chvíľu potom přijdu zase od obvodného vědnictva. Poskaj my jsme slyšeli, to je tak dere odběžalo, tydziś w przychodzie też za nas dali tłumaczyć. No ja tak sam ja do tego tłumaczenia przyszedł. Przede wszystkim to było w tych zetkaniach obwodnego wiednictwa no, gdzie bych Zielonej Góry, Montreuxem z francuskiej, no już tutaj by się, Boże mój, Słowacka, nie przyjdę na to miano w okomiku, Słowacczyna jest największa, by się trzeba, a Bułgarszczyna też jeszcze. A na tym prejnym zetkaniu, albo na tym prejnym dziele, bych potem oni jara zadziewani, so ja to tak spiesznie też do tej niemczyny przyniesach, nic jenoś od tych, ale skoro od tych drugich też, dokąd jsem to zrozumiał, nie? Od ruszczyny a serbszczyny jsem za polszczynu żadne ciężkości nie miał, to gdzieś skoro od czego z początka, bez toho, żebym miał tam problemy. Poprav chcę za czas studia polszczynu też sobie czynić. A jsem bych na prejnym seminarze, to je ten docent tam rozdzielił takie wopenka, każdy dobie się czytać, no a ja za mnie nie by się to absolutnie żaden problem. A ci drudzy Niemcy, te tu tam wokoło stukali, jako tali, tak so ten docent po tej godzinie przyjdzie się, prawie knieca, to je zgubiony czas za was. Opytajcie to po drugiej puczu zgotowić. No a ja tak wtedy nie jestem nic uczynił. Gdyśmy potom na Serbskiej Wyższej Szuli te kontakty nawiązali k naszym partnerom, późniejszym partnerom potom we Pradze a w Gryfinie. Miał ja tu możliwość ze tej polszczyny co też tam udokonić, co jestem też czynil mnie, bo jace bez każdej ucznicy, bez wszego. A no i tak je to potem szło. To z tych ja przy takich skupinowych rozmowach, gdzie wszelkie rzeczy dobiachu sobie używać, stajnie dość dere tam, to ci Niemcy nie możachu, nie? Stajnie tam bych jeden przełożył jeszcze za Słowacczynu, za polszczynu, a też za bułgarszczynu. Ale te mnie chujaczywać,
no hej tak, to nie bych usvojane. A ja znajach našu slovenskú reč a ruštinu a hornosrbštinu od daleka. A to či Jaravile je pomohlo, opravdu Jaravile.